Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seventeen ve TXT'den iki tane dans izleyeceğiz. Birisi Hot, diğeri de Good Boy Gambit olacak. Direkt geçelim isterseniz. Daha fazla TXT veya Seventeen'dan video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Eskolayalım. Bu arada şarkıların ikisi de bayağı iyiydi, mükemmeldi. Durumları falan da gayet iyi. Dinlenmesi olsun, böyle tıklanması olsun, albüm mesela full Takes'in 2'yi izlemiştik ama Seventeen 2'yi izlememiştik. İstiyorsanız ona bakabiliriz ilerleyen süreçlerde. Neyse geçelim, izleyelim. Hot, hot, hot. Okey, o neydi? Date'e bak, my boys. Wow, bayağı havalıydı lan. Wow. Bayağı iyiydi lan. Jun'un bayağı boy uzunmuş sen bu arada. Şu an fark ettim. Seki de bayağı iyi abi. Bizim ayakkabılara bak, ponçik ya yarım. Hey. Hey. Yalnız bir anda ciddileştiler, fark ettiniz mi? Oha. Hey. Wow. Django'nun arası bu arada mükemmelli burada, bu MV'de. Gerçi herkesin bir arası böyle üst seviyeliydi ya. Herkes çok iyiydi bence. Kısımda bayağı iyi. Hayır. Göster oğlum çocuklara. Hey. Ne oluyor? Arkası fena. Okey. Dilimizi ısırıyoruz abi. Okay, you know? Okay, bu. Arkadan ne oluyor? Aha. Okey. Oy, tam sen bu nasıl girişti lan ama? Ya böyle main dancer'lara bakınca bazen hani performansına normal main dancer'lara böyle kıyaslan çok iyi, yani böyle beklentiniz olmuyor ama bir yandan da böyle bir anda şey olunca, sıçrayınca falan insan böyle şaşırıyor. Gerçi main vocal olup da main dancer olan da var ama genel olarak böyle bir durum olduğu için yani K-pop sisteminde öyle algılanıyor ama böyle bir anda patlama falan olunca insan çok hoşuna gidiyor. Buradaki olduğu gibi yani. Baksana hoştu, coştu bayağı. Arkada bayağı coştular lan. Come on, ne oluyor lan?
Dövüşelim mi Hoşi? Hoşi bayağı coştum bu arada. Main Dancer Power herhalde. Orası kanka bu galiba. Neyse. Bunun bu arada birkaç tane sahnesini görmüştüm. Hani neyden dolayı görmüştüm. Bayağı bir trend olmuştu. Oyuncunun böyle surat ifadeleri olsun falan Subi'ne bakarken birkaç yerde gördüm. O yüzden böyle görünce pek şaşırmayacağım yani. Çok gördüm çünkü. O kadar çok dolaşıyor ki. İnternette. Gelişe bak. Nereden geliyorum lan? My boys. Ey, çok havalı değil mi? Şarkı da mükemmeldi ya. TX'in gerçi bütün full albümü mükemmeldi. Kadın iyilerdi ki. Sürekli üstüne koyuyorlar bir daha. Ey. Ne? Baksana Yorucu nasıl bakıyor. Çok ünlü mi? İnsan değilsin ya. Nasıl bir görünüş lan? Bir insan nasıl böyle görünebilir? Hala bak. Tam bad boy bu arada ya. Yoncuna bak. Wow. Bu hareketi ben düşündüm ben yapsam nasıl olur diye falan ama. Öncüne bak ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Tam kaotik ya playlist. Wow. Omuz hareketleri. Baba. Good boy. Subine bak. İyi. Bu ne hava kanka? More. I like them bad. That ey oğlum. Buymuyor. Ay buraya gelmiyorsun çok kötü burası. Ay nasıl vuruyor? Sunum oyunu. Suratıma geldi. Vay orası güzeldi. Sıra sıra yemeleri. Yoncun ya tam kafadan. Adam o kadar rahat takılıyor ki. Neyse abi videonun sonuna değilim. Daha fazla sevintim veya teksiden video istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.